Danas pred sobom nemamo dokument koji analizira stanje ljudskih prava u autonomnoj pokrajini Vojvodine. Pred sobom imamo dokaz o potpunom slomu i kapitulaciji institucije pokrajinskog zaštitnika građana. Govorit ću krajnje ozbiljno jer je situacija u kojoj se naše društvo nalazi previše bolna i tragična za bilo kakav cinizam ili političko ironisanje. Ovaj izveštaj na preko 80 stranica je sramotan pokušaj da se birokratijom prikrije brutalna realnost. Gospođo Ćorić, vi ovim dokumentom niste zaštitili građane, vi ste izabrali da zaštitite vlast i to ste uradili tako što ste čvrsto i namjerno zatvorili oči pred ovim što se dešava na našim ulicama. Prošlo je tačno 18 mjeseci od jedne od najvećih tragedija u modernoj istoriji Novog Sada. 18 mjeseci u kojima ste vi kao krovni zaštitnik ljudskih prava u ovoj pokrajini izabrali da apsolutno ćutite. Vi se ni jednom jedinom jasnom rečju u ovom izveštaju ne dotičete žrtava odgovornosti sistema i opravdanog besa javnosti. Vaš posao je bio da prvi stanete uz porodice stradalih i uz građane koji su tražili elementarnu pravdu. A vi ste se sakrili iza sterilnih floskula o okolnostima koje uznemiravale društvo. Dok vi u izveštaju uredno slažete tabele i žalite za neodržanim radionicama, na ulicama se odvija gola represija. Vi ćutite o stotinama neosnovano uhapšenih ljudi. Vi žmurite na činjenicu da su desetine studenata i građana brutalno pretučene od strane policije samo zato što su iskoristili svoje ustavno pravo da dignu glas protiv nepravde i sistema koji ubija. Kolega, ja ću vas zamoliti da izbegnete da na konto tačke dnevnog reda uzlačite dnevne političke. Nisu ovo dnevne političke, ovo treba da bude posao našeg obuska. Ako možete da se uskladite sa dnevnim redom, nastavite. Hvala. Gde ste bili tada, gospođo Ćorić? Gde je vaše saopštenje o prekoračenju policijske sile? Gde su vaši izveštaji o prebijenim mladim ljudima? Nema ih. Jer bi to značilo da radite svoj posao i da se ne zamerate onima koji su vas na to mesto postavili. Ali ono što predstavlja vaš najveći poraz, ne samo institucionalni, već i moralni, jeste činjenica da je čak i vašim zaposlenima bilo dosta tog ćutanja. Radnici iz vaše sopstvene službe morali su da izađu ispred zgrade institucije u kojoj sedite i da protestuju. Vaši sopstveni službenici su javno podržali građane i studente, pokušavajući da odbrane čast te institucije, dok ste vi ostali unutra, zaključani u svom kabinetu i u svojoj tišini. Institucija ombudsmana mora biti brana samovolji vlasti i štit za obespravljene. Vi ste tu branu srušili i instituciju pretvorili u saučesnika režima koji zgazi sopstvene građane. Zbog nevino stradalih, zbog pretučenih i uhapšenih studenata, zbog terora na ulicama i na kraju zbog hrabrih ljudi iz vaše sopstvene službe koji su vam pokazali šta znači lični i profesionalni integritet. Ovaj izveštaj se mora u potpunosti odbaciti, a vama, gospođo Ćorić, nakon 18 mjeseci ovako sramotnog ćutanja, jedino preostaje da podnesete ostavku. Hvala vam.